Votre appareil a besoin d'une réparation? Nous réalisons un diagnostic gratuit. Récupération et livraison à domicile, sans appel ni déplacement. Nous vous envoyons le devis avant réparation et nous n'intervenons qu'avec votre accord. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Bienvenue dans ce tutoriel sur le nettoyage interne de la Conga 290. Pour commencer, assurez-vous d'avoir les outils nécessaires à portée de main. Un tournevis cruciforme, un chiffon doux et un aspirateur à main. Première étape, débranchez l'appareil. Cela garantit votre sécurité pendant le processus de nettoyage. Ensuite, utilisez le tournevis cruciforme pour retirer les vis situées à l'arrière de l'appareil. Prenez soin de les garder dans un endroit sûr pour éviter de les perdre. Une fois les vis retirées, ouvrez délicatement le couvercle arrière. Vous verrez l'intérieur de la machine, où la poussière et les débris peuvent s'accumuler. Utilisez le chiffon doux pour essuyer les surfaces internes. N'oubliez pas de nettoyer les capteurs et les brosses, car ils sont essentiels pour le bon fonctionnement de votre Conga. Si cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que nous proposons un service d'enlèvement et de livraison à domicile. Cela vous permet de confier votre appareil à des professionnels sans avoir à vous déplacer. Poursuivons avec le nettoyage des filtres. Retirez le filtre à poussière et nettoyez-le sous l'eau courante. Assurez-vous qu'il soit complètement sec avant de le remettre en place. Cela aide à maintenir une aspiration optimale. Ensuite, vérifiez les roues et les brosses. Parfois, des cheveux ou des débris peuvent s'y coincer. Utilisez des ciseaux pour couper les enchevêtrements, puis passez l'aspirateur pour enlever les résidus. Avant de refermer l'appareil, assurez-vous que tout est propre et sec. Remettez le couvercle arrière en place et revissez-le avec le tournevis cruciforme. Enfin, si vous avez besoin d'aide supplémentaire, sachez que nous offrons un diagnostic professionnel sans engagement. Cela vous permet de savoir exactement ce qui doit être fait pour votre appareil. Une fois que tout est en ordre, branchez votre Conga 290 et testez-le pour vous assurer qu'il fonctionne correctement. Vous êtes maintenant prêt à profiter d'un appareil propre et efficace. Votre appareil a besoin d'une réparation, nous réalisons un diagnostic gratuit. Récupération et livraison à domicile, sans appel ni déplacement. Nous vous envoyons le devis avant réparation et nous n'intervenons qu'avec votre accord. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description.